möglichst nicht, genau. Es gibt ja diese Mutterdiät. Die das asiatische Mutter, die nie das Geld, die nie Geld, die wissen sie da hinten. Niin kuin taas. Nyt me voidaan lihtsalt jäänud mõttesse pikalt. Et on hommikul küll, ma kukkusin jõkke ja kõik sopane värgid ja mis siin kõik olid siin. Tuli see pakkad värgid, et jäta nüüd sellesse kinni siis. Ma kuulutan nüüd muidugi lahendusi. Noh, võtame siit. Noh, niimoodi. Saab juba ilusama, mugavama olukorra, kui siin ilusam kui ümber ringi. Eks see teki kõrgu peal, jah. Nii see on. Ja see kõik on. Nii vaat. Seda kõik. No, see on üks moodus, aga tegelikult siin on. Kõik mitte alati nii väga ei.